Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа еихызшьало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳдырраҭара ҳалагоит угәы узырхьуа ажәабжьала. Иаха Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа имашьына ԥыржәеит. Уи иҟалеит ахәылбыҽха Амшын Баӷәаза азааигәара Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы. Апрокуратура хада адырраҭарала адепутат имашьына ргыланы ԥыҭк данынаскьа ашьҭахь ауп иара андыртҟәацыз. Убри аҟнытә Алмас Џьапуа ихаҭа кьыс имоуит. Аха убри аамҭазы уаҟа имҩасны ицоз ԥҳәызбак ахәра лоуит. Лара ацхыраара ласы амашьынала ахәышәтәырҭахь дыргеит. Амедицинатә цхыраара анылзыҟарҵа ашьҭахь аҩныҟа доурышьҭит. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аоперативтә ҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа рнапы рылакуп. Иҟалаз ацәгьоура инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амҽыша шьыжьнаҵы ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уи аҟны иазааҭгылан ацәгьоура аусҭҵаара шымҩаԥысуа. Иара анхыркәша ахаан анаҩс ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килба. Иара убасгьы изаамҭанытәым аилатәара мҩаԥыргеит Жәлар Реизара адепутатцәагьы. Уи иалахәыз амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит уажәнатә ишьақәыргылоу афактқәа ишреиуоу арҭҟәацга амашьына аҩныҵҟа ишҭаз. Аусҭҵаара мҩаԥызго ргәаанагарала ацәгьоуцәа хықәкыс ирыман адепутат игәиҽанҵара. Атема иацылҵоит сколлега Елана Лашәриаԥҳа. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥысуан сааҭк еиҳаны. Амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аҳәынҭқарра ахада еилдыркааит аусҭҵаара шымҩаԥысуа. Ирылацәажәеит аус здыруа ахырхарҭақәа. Аилатәара анаҩс амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟазҵаз ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы Муҳаммед Килба иҳәеит, ацәгьоура ҵаҵӷәыс иамоу макьана ишеилкаам. Иҟоу агәаанагарала арҭҟәацга амашьына аҩныҵҟа иҭан. Ашьауӷатә усҭҵаара хацыркуп атерроризм азы азакәан ахәҭаҷ инақәыршәаны. Идёт активный сбор информации, и со вчерашнего дня после этого взрыва это место оцеплено, и сейчас, сию минуту, продолжаются эти следственные действия. Данное дело будет расследовать специалисты и следователи службы государственной безопасности в силу их подследственности данного уголовного дела. Рассматриваются различные версии, ну, как предположительно, акцент сделан на три рабочие версии, они могут измениться. Одно подчеркнуто твёрдо, и что взрыв произошёл внутри машины, 150 граммов взрывчатого вещества в тротиловом эквиваленте. Хочу подчеркнуть, что это не игрушки. Почему? Потому что там содержались поражающие элементы, которые, естественно, след оставили внутри машины. Предположительно, воздействовали на данного депутата больше, чем, скорее всего, его устранение, наверное, на то, что на поверхности это видно нашими специалистами. Иара убасгьы Муҳаммад Килба иҳәеит ишзаацәоу ацәгьоуцәа хықәкыс ирымаз атәы алацәажәара. Иара ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаиҵеит аусҭҵаара знапы алаку аспециалистцәа русура алҵшәақәа иаарԥеиԥшырц, дара заа алкаақәа ҟарымҵаларц. У нас, к великому сожалению, за последнее время оно укоренилось или стало модным быть экспертом во всех областях и в одном лице. И всё это выкладывать в социальных сетях, я бы попросил бы, да, активность, политическая активность или общественная активность в нашем обществе, это вызывает положительно, что мы положительные эмоции, но в то же время перехлёстывать и подменять те органы, которые должны этим, не стоило, наверное. Сегодня не тот день, не тот случай. Идут, я вам скажу, активнейшие действия по расследованию. Мы, представители власти, в первую очередь заинтересованы в раскрытии тяжелейшее преступление, которое в спину строительства нашей государственности. Я не постесняюсь этого. Именно такую оценку дают все члены Совета Безопасности, в том числе президент. Аусҭҵаара ҷыдалатәи хылаԥшра аиҭоит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убасгьы изаамҭанытәи аилатәара мҩаԥысит Жәлар Реизараҿгьы. Уи иалахәыз амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рахь ихы нарханы апарламент ахантәаҩы Валери Бганба иҳәеит, агәра шиго ари ацәгьоура шаарԥшхо азы. Макьаназы аусҭҵааҩцәа еилыркаахьоу ртәы аилатәара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны апрокурор хада Алықьса Ламиа. 16 апреля 2016 года, приблизительно в 18 часов 21 минуту, на площади имени Сергея Васильевича Багапш был осуществлен подрыв взрывного устройства неустановленного образца, вследствие чего взрывом была уничтожена служебная автомашина марки Toyota Camry с регистрационным номером 038 3А, используемая депутатом Народного собрания парламента Республики Абхазия Алмасом Джапуа. Следствием установлено, что подрыв взрывного устройства произошёл Спустя некоторое время, после того, как депутат покинул автомашину и направился пешком по набережной Махаджира. Сам депутат не пострадал, однако получили незначительные осколочные телесные повреждения гражданка Российской Федерации Цалова Людмила Леонидовна, 58-го года рождения, оказавшаяся вблизи эпицентра взрыва. Механические повреждения и сгорели, получили машины, которые находились рядом. Это Lexus LX 470, регистрационный номер У021УУ, оформленная на ГК «Аԥсныргылара». И Honda Legenda с регистрационным номером А293СС, принадлежащая гражданину Сид Озеру Сидаевичу, которые были припаркованы в непосредственной близости от машины депутата. По предварительным результатам осмотра места происшествия установлено, что подрыв взрывного устройства был произведён дистанционно. Об этом говорит что-то, нечто какое-то, что-то наподобие батарейки найдено. В конструкцию взрывного устройства входила оболочка с дополнительными поражающими элементами и неустановленное взрывчатое вещество, приблизительно 100-150 грамм в тротиловом эквиваленте. Закладка взрывного устройства была устроена внутри салона указанной автомашины между передним водительским и задним пассажирскими сиденьями, на что указывают следы разрушающего воздействия взрывного устройства на элементы днища кузова и на крышу. На сегодняшний день по данному факту прокуратурой города Сухум возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотрено частью первой статьи 198 Уголовного кодекса «Терроризм». Оперативным службам даны указания по организации и проведению оперативно-розыскных мероприятий, направленных на установление лиц, совершивших данное преступление. Ну, пока рабочая версия, которая у нас есть в производстве, это воздействие на принятие решений представителя законодательной власти Алмаса Джабуа. Анаҩс аилатәара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәан. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, ҷыдала амчыбжь ахҭысқәа рзы. Аԥсны Жәлар Реизара агәҭынчымра аанарԥшуеит апрель 16 рзы апарламент адепутат Алмас Џьапуа иганахьала имҩаԥгаз атеракт инадҳәаланы. Абри атәы азгәаҭоуп апарламент иахьа имҩаԥнагаз изаамҭанытәым аилатәараҿы ирыдыркылаз аҳәамҭаҿы. Аԥсны апарламент иахьыԥшым амчратә хәҭақәа иреиуоуп, уи иаанарԥшуеит атәыла иқәынхо ажәларқәа зегьы ринтересқәа. Убри аҟнытә ари атеррористтә акт Жәлар Реизара адепутатцәа азакәанԥҵара усбарҭа мацара иаҿагыло акәны акәымкәа, уи атәыла аҳәынҭқарратә аиҿартәра зегьы аахазҭо акәны иахәаԥшуеит. Аԥсны аҭоурых ҿыц атрадициақәа иреиуахеит аимак зцу азҵаарақәа зегьы аиҿцәажәарақәа рымҩала рыӡбара. Убри аан иарбанзаалак ақәыӷәӷәара аҟаҵара арҭ апринципқәа рыԥсахра алнаршаӡом, еиҳаракгьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиара акурс азҵаарақәа рҟны. Ҳтәыла апарламент Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит, акзаареи аиқәшаҳаҭреи аадырԥшырц ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра арӷәӷәареи аҭышәынтәалареи гәҭакыс иҟаҵаны ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Адунеи ауаажәлар ашәаны иҟоуп, иалшоит Фукусиматәи ахҭысқәа реиҭаҟалара. Иапониа иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны шәҩыла ауаа аҭахара иаҿуп, зықьҩыла ааха роуит, аха зегь реиҳа узыцәшәаша уи атерриториаҿы иҟоу атомтә фымца станциақәа роуп. Ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ҳарзааҭгылоит амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иактуалтәу атемақәеи. Уажәазы ҳахәаԥшып ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз ахҳәаа. Ари амчыбжь азы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәеи Пицунда ақалақьи дырҭааит. Акапиталтә усбарҭа анапхгареи аекологцәеи алырхәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿ аиҳабыра рхантәаҩы иҭиҵаауан аԥсшьара аамҭа алагамҭазы иҟоу апроблемақәеи зыӡбара хымԥадатәу егьырҭ азҵаарақәеи. Аԥыза-министр Гәдоуҭа аилацәажәара мҩаԥигеит, уи иалахәын араион ахада Руслан Ладариеи аҟазацәеи. Ирзааҭгылан аӡымҩангагақәеи ацрыҵқәа рцарҭақәеи рҭагылазаашьа, иӡбан урҭ аҿыцқәа рыла рыԥсахраз апроектқәа рышьақәыргылара ахацыркра. Гагратәи алицеи-интернати Аҟәатәи актәи афбатәи абжьаратә школқәеи рҵаҩцәа аԥхьахәқәа ргеит Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа аҟны. Ҵыԥхтәи ашықәсаз Гагратәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа ааԥхьара рыман ари аусмҩаԥгатә ахь. Хҩык аԥсуа хәыҷқәа жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит. Апрель 12 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит «Аԥсуааи адыгааи рыԥшьаҭыԥқәа еиҿырԥшны» ҳәа зыхьӡыз аҭҵааратә усумҭа аӡыргара. Амонографиа еиқәдыршәеит Адыгатәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аинститут апрофессор Алла Соколовеи анаукатә усзуҩ Белла Агрыԥҳаи. Аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩцәа Руслан Барцыци Гарик Сангәлиеи амонографиа аиқәыршәара аус адырулеит. Дара хаҭала ҳтәыла аԥшьаҭыԥқәа ирҭааны аныҳәаҩцәа ирыҿцәажәан аҭҵааратә усурақәа мҩаԥыргон. Имҩаԥгаз аҭҵааратә усумҭақәа ирыбзоураны еилкаахеит аҿар еиуеиԥшым аныҳәарақәа рахь аинтерес рызцәырҵуа ишалагаз. Иӡырго анаукатә ҭҵаамҭа иабзоураны урҭ идеилыркаахоит аныҳәарақәа ртәы еиҳа инарҭбааны. Аԥсны абжьаратәи ашәышықәса иаҵанакуа ауахәамақәа ркомпозициа захьӡу ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит Москва академик Вернадски ихьыӡ зху агеологиатә музеи аконференц-зал аҿы. Иара ахьӡ ишаҳәо еиԥш иазкуп ҳтәыла абжьаратәи ашәышықәсқәа рахь иаҵанакуа ауахәамақәа рархитектура аҭҵаара. Анаукатә монографиа авторс дамоуп Денис Чачхалиа. Иара иазгәеиҭеит акыр шҵуа аҵарауаа злымҳа рарҭо иалагеижьҭеи аԥсуа архитектуратә школ иамоу даҽак иаламҩашьо ахатә ҟазшьа. Убри азы шакәу ари аусумҭа аус задиулазгьы. Апрель 13 рзы имҩаԥысит Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа раԥхьатәи реилатәара. Ақалақьтә алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Аслан Дачиа агәыӷра ааирԥшит адепутатцәа алхыҩцәа ирырҭаз агәрагара амырӡразы ауааԥсыра ацхыраара рыҭараҿы рымч-рылша ишамеигӡо азы. Анаҩс маӡалатәи абжьыҭарақәа ирылҵшәаны ақалақьтә еизара ахантәаҩыс далырхит Константин Плиа. Апрель 13 рзы Аԥсны ауаажәларратә палата аҟны имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылбеи, аоппозициатә партиа Амцахареи ауаажәларратә еиҿкаарақәа Аԥреи Кьаразааи рнапхгаҩцәеи реиԥылара. Уи аԥшьнагеит ауаажәларратә палата. Аоппозициа ахаҭарнакцәа рыхьӡала Аԥсны анапхгара рышҟа ирымоу аҽԥныҳәақәа ртәы далацәажәеит ауаажәларратә еиҿкаара Аԥра анапхгаҩы Аслан Бжьаниа. Иқәыргылаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иҟаз ацәажәара убасгьы рхаладырхәит ауаажәларратә палата алахәылацәеи апартиа Амцахареи ауаажәларратә еиҿкаара Кьаразааи рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭан аоппозициа ахаҭарнакцәеи аиҳабыреи реицәажәарақәа реиҿкаараз ауаажәларратә палата алахәылацәа рыла агәыԥ аԥҵазарц. Апрель 13 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсни Башкириеи зҽаԥсазтәыз артист, ашәаҳәаҩ Џьансыхә Чамагәуа. Наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц аҭоубыҭ ахь иқәыргылаз инеит ҳтәыла анапхгара, аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, хыԥхьаӡара рацәала ирҿиара абзиабаҩцәа. Џьансыхә Чамагәуа ирҿиара аԥсра ақәым, аԥсуа естрада аҭоурых иазаанхоит, ашәаҳәаҩ анышә дамырдеит дахьиз иқыҭа гәакьа Аҷандара. Пицунда аус ауан аԥшьбатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа, уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа. Ари аконференциаҿы ирыхәаԥшит атуризм аусхк аҿиара аԥеиԥши иахьатәи аҭагылазаашьа рызҵаарақәа. Аԥсни Краснодартәи атәылаҿацәеи рҟны жәларбжьаратәи атуризм аекономика аҿиараҿы аԥыжәара змоу хырхарҭоуп, убри аҟынтә атуристтә рекреациатә комплекс аҭҵаарақәа актуалтәуп. Апрель 14 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ихыркәшан хымш раахыс ицоз аҭҵаарадырратә сессиа. 70-тәи аихшьаалатә сессиа азкын Пиотр Карл-иԥа Услар диижьҭеи 200 шықәса аҵра. Аинтерес ҵас абызшәеи аҭоурыхи афольклори рхырхарҭала иҟаҵаз ажәахәқәа аԥсуа наукаҭҵааразы акрызҵазкуа акәны иҟалоит. Аҳәынҭқарра Ахада дидикылеит бжь-класск рҿы итәоу аҵаҩы Едгар Ӷәазаа. Иқәра шмаҷугьы Едгар аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы афакультет аладырҩцәа дырхыԥхьаӡалоуп. Идыруеит ихатәы бызшәа инаваргылан аурыс, англыз, афранцыз бызшәақәа. Ауниверситет аҿы аҳәынҭқарратәи, жәларбжьаратәи аполитикеи рдемократиатә шьақәгылашьа дызҵаауаз Едгар Калифорниатәи амилаҭ университет апроект дахыԥхьаӡалоуп. Рауль Ҳаџьымба Едгар Ӷәазаа изеиӷьеишьеит аҵараҿы ақәҿиара дуқәа, изыҟаиҵеит аҳамҭа. Ари амчыбжь азы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы иаартын асахьаҭыхҩы, аскульптор Витали Лакрба игәаларшәара иазку амемориалтә ӷәы. Уахь имҩахыҵит аҵара ицызҵоз иҩызцәа, аҵара зирҵоз иҵаҩцәа, иара убас агәаларшәаратә ӷәы аартра иалахәын Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа аԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан иааныркылеит Қырҭтәыла ауааԥсыра ҩыџьа, Шоҭа Булиеи Ираклиа Џьапавиеи. Арҭ аҩыџьагьы жәыргьыҭтәқәоуп. Аԥсны аҳәаа иахысит агәаҭара аушьҭырҭа аҭыԥ ала акәымкәа, Егры иахҵәаны. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа ражәахәқәа рыла урҭ араҟа ацәгьоурақәа реиҿкаара ргәы иҭан. Аҟәа ақалақь аусбарҭа аӡбамҭала Булиеи Џьапавеи 15 мш рыҭаны аамҭалатәи аанкыларҭахь инашьҭуп. Егры аӡиас ала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ иҟаз агәаҭара аушьҭырҭа аҭыԥқәа ҩба русура аанкылоуп апрель 15 инаркны. Уи азы Аԥсны аиҳабыра реилазаара ақәҵара аднакылахьан сынтәа, март мзазы. Егрытәи ацҳа хада аламҵакәа иаартын агәаҭара аушьҭырҭа аҭыԥқәа хәба. Дара рхыԥхьаӡара арацәаразы ауаажәлар еснагь агәынамӡара рыман, ииашан иргәаԥхомызт ҳаӷацәеи ҳареи ҳаиҭанеиааира. Уажәы Гал араион Аладатәи ахәҭа ақыҭақәа рахь узго амҩа акаҭран ақәҵара иаҿуп. Уи иарманшәалоит Қырҭтәылаҟа ицарц зҭаху Гала автомашьынақәа рыла Егрытәи ацҳа хадаҿ иҟоу агәаҭара аушьҭырҭа аҭыԥ ашҟа раагара. Апрель 15 рзы ареспубликаҿы иазгәарҭеит апрокуратура аусзуҩцәа рымш. 22 шықәса ҵит ҳтәылаҿы апрокуратура еиҿкаауижьҭеи. Ари амш иазкны апрокуратура аусзуҩцәа аныҳәатә еизара мҩаԥыргеит. Уи алахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба, убас егьырҭ амчратә структурақәа рнапхгаҩцәа. Ахәаша аҽны акультура аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы иалацәажәон Аҟәатәи абааш аиқәырхара иадҳәалоу азҵаара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков, Жәлар Реизара адепутатцәа Сергеи Шамбеи Ахра Бжьаниеи, иара убасгьы аекспертцәа, ауаажәларратәи политикатәи усзуҩцәа, аҵарауаа. Абасала иҟан ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып даҽа темак ахь. Апрель 14 рзы ашәахтә система аусзуҩцәа иазгәарҭон рпрофессионалтә ныҳәамш. 22 шықәса раԥхьа иаԥҵаз аусбарҭа аусура ахықәкы, иахьа уадаҩрақәаси еихьӡарақәаси ирымоу атәы ҳзеиҭеиҳәоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Гәлиа. Абзиара шәымаз, Александр Арзабиа-иԥа. Бзиара жәбааит. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы аамҭақәа зегьы рзы ашәахтәқәа реизгара ауаажәлар рырҿиара иадҳәалан. Иахьатәыла афинанстә ҭышәынтәалара ашәахтә маҵзура аусура адаҳәара уадаҩуп. Ашәахтә система аусзуҩцәа ирыбзоуроуп аҳәынҭқарратә биуџьет ахарҭәаара. Александр Арзабиа-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәа зегь шԥалагоз, насгьы иахьа ашәахтә министр аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Иҭабуп, азҵаара бзиоуп. Иаша азыҳәан, абри ауаажәлар ацивилизациа ашәахтәқәеи цәгьалаҵәҟьа еимадоуп, иузеиҟамхо аҟара. Иара 7000 шықәса раԥхьаӡа Египетума, Вавилонума, абарҭ ажәытә аҳәынҭқаррақәа, ажәытә ацивилизациақәа ихҿиоз, убрагьы ашәахтәқәа ыҟан. Убра ҩ-хкык ашәахтә ыҟан. Адгьыл ашәахтә, насгьы ауаҩытәыҩса иара дахьыҟаз аҟнытә ашәахтә ишәар акәын. Ҳара ҳҟынгьы, ҳҳәынҭқаррагьы ашәахтә ԥсыхәа амаӡам, избан акәзар, ашәахтәқәа роуп ҵаҵӷәыс измоу абри абиуџьет ахарҭәаара. Насгьы иара еиҳа иашоуп ашәахтәқәа рыла абиуџьет инахарҭәарауа. Ҳара ҳшәахтә система хәыҷык иҿоуп, қәрала иугозар. Избан акәзар, Асовет Еидгыла аныҟаз, усҟан зынӡаск даҽа ҭагылазаашьа ыҟан, даҽакала зегьы еиҿкаан, ашәахтәқәагьы даҽакала еиҿкаан, усҟан ашәахтәқәа акы, ҩба, хԥа ҳәа иуԥхьаӡартә иҟан. Нас аибашьра ашьҭахь ҳара аибашьрагьы хәыҷык ҳаиҵанархеит, избан акәзар, егьырҭ асовет республикақәа ршәахтә закәанԥҵа инырҿиуаз егьиуаз ҳара ҳаҵаханы ҳаҟан, избан акәзар, аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, убарҭ аусқәа иманшәалаӡамызт ҳа ҳзын. Аибашьра ашьҭахь рызнакала иаҳҿагылеит абри апроблема. Усгьы ҳара усҟан ҳкәадан, абри аибашьра иҳазаанагаз амзымрақәа зегьы иаҳԥырхаган цәгьала, ну, аԥара азыҳәан ҳрыцҳан, иашазын. Убысҟан Владислав Григори-иԥа ибзоурала акомиссиа иаԥҵан. Убри акомиссиа иаԥҵаз ԥыҭҩык аекономика аганахьала издыруаз, афинансқәа аганахьала издыруаз аспециалистцәа еизганы, аӡәгьы дырԥырхагамхарц азыҳәан, Пицундаҟа ирышьҭит убрахь. Убра 10-15 мшы еидтәалан иазхәыцуан, еиҿыркаауан, иаԥырҵон ҿыц азакәанԥҵа, ашәахтә закәанԥҵа. Убарҭ азакәанқәа иахьагьы абри ҳара ҳшәахтә системаҟны ахадара ирымоуп. Иашоуп, уи ашьҭахьгьы ирыԥсахит азакәанқәа, иацырҵаз ыҟоуп, иадырхаз ыҟоуп азакәанқәа, аха хаҭала дара азакәанқәа макьана аус руеит. Аха убри ҳара ҳшәахтә система, шәахтә маҵура 22 шықәса ахыҵит абри акисгьы хымш раԥхьа. 22 шықәса рыгәҭаны ҿыц еиҿкаан раԥхьа ашәахтә маҵзура. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аԥышәарагьы иоуеит, амчгьы иоуеит, уажәы ԥыхьатәи, 22 шықәса раԥхьатәи ашәахтә маҵзура иҿаурԥшуазар, иахьатәи аҭагылазаашьа, ну, аҿырԥшышьагьы иамаӡам, аха иарбанзаалакгьы аусуҩ убра аус зуаз, 22 шықәса рыгәҭаны иалагӡаны, аиҳабы иоума, аиҵбы иоума, рызегьы абри ақьырмыт еиԥш, ани аҭӡамц шдыргыло еиԥш, абас идыргылон ҳсистема. Уажәы ҳара ҳсистема аҟны аус руеит, ну, 180-ҩык раҟара. Иахьатәи акадртә ҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, хар ҳамаӡам, аспециалистцәа ӷәӷәақәа ҳамоуп, аҿаргьы ҳамоуп, аҿар ирацәаны иҳамоуп, убырҭгьы хәыҷык ҳрықәгәыӷуеит иӷәӷәаны, избан акәзар, ну, адырра змоу аиҳабы аҿар иахьгьы ак ҟаиҵароуп, адырра иҭароуп. Рпрофессионалтә ҩаӡара иҵегь ашьҭыхра азыҳәан аҭагылазаашьақәа рзаԥышәҵома? Насгьы дзеиԥшразар акәу иахьа ашәахтә система аусзуҩ? Ибзиоуп, избан акәзар, са соуп еиҳарак, ну, аминистргьы саргьы, аха, ну, сара акомиссиа сеиҳабуп, абри азакәан ԥҵара аиӷьтәра азыҳәан акомиссиа сара еиҳабыс сҟаиҵеит аминистр, убра иалоуп, акомиссиа иалоуп апрофессионал бзиақәа, уа бжьҩык, ааҩык рҟынӡа ҳаҟоуп, есымзы ҩынтә-хынтә абри акомиссиа еилатәоуп. Убри аилатәара изызку, иуадаҩу азҵаарақәа цәырҵуеит еснагь абри азакәанԥҵара аҟны, ашәахтә закәанԥҵара аҟны. Абри азакәан издыруеит ҳәа иуҳәар ҟалаӡом ианакәзаалак. Избан акәзар, иара апрактика аҟны даҽа убас азҵаарақәа цәырҵуеит, ирзнакала аҭак иузыҟоумҵо аҟынӡа. Убри аҟнытә, абри акомиссиа аҟны ҳара ҳахәаԥшуеит абарҭ иуадаҩу азҵаарақәа, нас ҟазшьак аҳҭоит, аҭакгьы ҟаҳҵароуп инақәнаго аамҭазын. Егьыс, нас абри иҟаҳҵо зегьы акомиссиа ашәахтә маҵзура аҟны аусзуҩцәа рҟынӡа, рызегь рҟынӡа инаҳгоит. Аинструктивтә шәҟәы ҳаҩуеит, абри ала зегь рҟынӡа инаҳгоит. Егьырахьгьы есышықәса иҟаҳҵоит абри асеминар ҳасабла, ҳасеминар еиԥшны аилатәарақәа ҟаҳҵоит. Иарбанзаалак аинспекциа аҟны, Егры ианыркны Ԥсоу аҟынӡа есышықәса убри ҟаҳҵоит, уи аныҟаҳҵо, ианар месяц, амза азыҳәан, избан акәзар, усҟан иаҳа аамҭа хәыҷык иҭацәны иҳамоуп, есышықәса убри ҟаҳҵоит. Насгьы убасгьы ҟаҳҵоит абри агәаҭақәа рахь ианаҳашьҭуа аҿар, рхала иҳашьҭӡом раԥхьа. Ҩышықәса, хышықәса, уи ихы шиаирԥшуа еиԥш, уи аԥышәа змоу, апрофессионал ԥышәа бзиа змоу, убри идидҵаны инаҳашьҭуеит агәаҭарақәа рахь. Убри апрактика атәы ҳаналацәажәа, иахьа нас ашәахтә система аусура азыруадаҩуа ҳәа акрыҟоума, избанзар ауаажәлар ирҳәалоит, сара исаҳахьеит, ашәахтәқәа ршәара зҭахым ауаа шырацәаҩу. Ашәахтә еизгацәеи ашәахтә зшәои реимадара шԥаҟоу? Реимадара, вот, сара ԥыҭк ҵуеит абра аус зуеижьҭеи ашәахтә маҵзура аҟны, ашәахтә министрра аҟны. Сара исгәалашәоит, раԥхьа саннеи, ауадаҩрақәа ыҟан, аиаша азыҳәан, абарҭ ашәахтә зшәоз ауаа ирҭахӡамызт ашәахтә шәара, уиоума, ашәахтә закәугьы ираҳаргьы рҭахӡамызт, убас иҟан аҭагылазаашьа. Иҵегь раԥхьа аамҭақәак ыҟан, еиҿанагало аҟынӡа аамҭақәа ыҟан, аха хәыҷы-хәыҷла абри алеишәа иаҳа-иаҳа, ашәахтә леишәа иаҳа-иаҳа еиӷьхоит. Иахьатәиала ус аиҿанагалақәа ыҟаӡам, аимакрақәа ӷәӷәақәа ыҟаӡам, аимакра иҟазаргьы, арбитражтә аӡбарҭахь инаргоит аус. Ацивилизациа аганахьала, ишысҳәо еиԥш, убас иҟаҵатәуп, азакәан ыҟами, азакәан инақәыршәны, ашәахтәшәаҩгьы ус дныҟәароуп, ҳаргьы убас ҳныҟәароуп. Ҳаизыҟазаашьа убасоуп ишыҟоу. Ҳара, ашәахтә аусуцәа, иаҳҭахӡам ацәҳара, иаҳҭахӡам иарӷыӷра азҵаара, изыххынӡа ҳалшо аҟынӡа еилкааны ашәахтәшәаҩы зегь иаҳҳәароуп, нас џьара акы аҟны ҳкылсроуп. Макәымзар аӡбара ыҟоуп. Сара излеилыскаауа ала, уажәы иахьа аусҭгалара знапы алаку урҭгьы бзианы ирдыруеит азакәанқәа, убри азыҳәан иаҳа иқәныҟәоит аҵыхәтәантәи аамҭазы, иашоума убри? Иашоуп, иашоуп, ишәҳәаз иашоуп, саргьы убри инаҵшьны исҳәар сҭахын, аҵыхәтәантәи аамҭа абарҭ ну, хәышықәса, бжьышықәса рыгәҭаны, убас иҟалеит, анаплакқәа аиҳабацәа, абухгалтер ахадацәа азакәанқәа ибзиаӡаны ирдыруеит. Ибзиаӡаны ирдыруеит, насгьы рацәажәара имариаӡам, апрофессионалтә аиҩызара аҟынӡа убас инеины иҟоуп абарҭ, абас еиԥш ауаа. Усҵәҟьа зегьы ыҟаӡам, аха ирацәахеит, иаҳа ирацәахоит, ауаа иҭырҵаауа иалагеит азакәанқәа. Уи шәус иаҳа иарманшәалоит. Иаҳа иарманшәалоит. Ус иҟалеит ашәахтә усбарҭақәа русура ахәшьара арҭоит хыԥхьаӡаратә рбагақәа рыла. Аиеи. Александр Арзаби-иԥа, ишәҳәар шәылшома ари аамҭазтәи шәеихшьаалақәа ртәы? Исылшоит, гәахәаралагьы ишәасҳәар сҭахуп. Ҵыԥхтәи аплан инаҳагӡеит, ҵыԥхтәи аплан 106% ҳәа. Абиуџьет иҭагалоуп ашәахтәқәеи аизгақәеи 2 миллиардки 233 миллион. Аплан инаҳагӡеит, аплан хыхьгьы иҭаргалеит. Ну, ҳара ҳакәӡам инаҳагӡо апланқәа, иназыгӡо ашәахтәшәаҩ иоуп иназыгӡо, ашәахтәшәаҩ иоуп изшәо ашәахтә абиуџьет ахь. Ҳара аконтроль ҟаҳҵоит убри ишыршәо. Ашықәсгьы уамак ибзиаӡамызт, избан акәзар, шәа ижәдыруеит, Урыстәылатәи ацхыраара ҵыԥх усҟаара иаҳмоуӡеит, шаҟа ҳақәгәыӷуаз апланқәа рыла ишадырбаз, аха зегь дароуп, уигьы хәыҷык иаҳԥырхагахеит, ҳласцәақәа, ҳҟаҵарбагақәа иҵегь ихаракхон убри убысҟан иҳауазгьы, аха инаҳагӡеит. Уи акурорттә сезонгьы хәыҷык иҳацхрааит, ҳаргьы аконтроль иаҳа иӷәӷәаны иҟаҳҵо ҳалаган егьин, убра исҳәар сҭахуп, ҳпрезидент Рауль Џьынкәа-иԥа еснагь инаҵшьны аус ациуеит абри ашәахтә маҵура. Еснагь дазҿлымҳауп, ҳҟаҵарбақәа дахылаԥшуеит, егьиуеит, ҳминистр лассы-лассы дцалоит убра, аихшьарақәа ҟаиҵоит, егьиуеит. Абри 22 шықәса рыҩныҵҟала абиуџьет иҭаргало ашәахтәқәеи аизгақәеи аԥыхьа иҭаргалоз, иахьа иҭаргалоз иузеидкылаӡом. Избан акәзар, иаҳҳәап, 15 шықәса рыгәҭаны иаҳгозар, 15 шықәса раԥхьа абиуџьет ахь иҭагалан 85 миллион мааҭ. 15 шықәса, уи 2001 азын. 85 мааҭ. Иахьа ҵыԥх, абри 15-тәи ашәышықәса, 2 миллионки 300 миллион, 2 миллиардки 300 миллион иҭагалоуп. Азҳара иҟалеит 20-нтәрала. 20-нтәрала азҳара ҟалеит абри аамҭа кьаҿала. Абригьы, ну, уи зегьы ашәахтә маҵура иабзароуп уҳәар иашаӡам. Уи зегьы иҟалеит, еицны иҟалеит, аекономикагьы аҿиарагьы ҟалеит, анапхгарагьы иҟарҵаз ҟалеит, азакәанқәагьы ҟалеит, зегьы убра рыхәҭа алоуп абас еиԥш аҟаҵарбагақәа рҟынӡа ҳахьнеиз. Нас ауаажәлар рыхдырреи шәара шәусуреи реимадарала абарҭ алҵшәақәа шәоуп. Аиеи, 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 ауаагьы рыхдырра иаҳа ихаракхеит, аиашазы, уи иашоуп. Уи иҟоуп уажәшьҭа ашәахтәшәаҩцәа апроблемақәа зҭахым. Апроблема иҭахӡам, иақәнаго ишәар иҭахуп, аха иақәнагамгьы ишәар иҭахӡам. Убри аҟнытә иҭҵааны зегьы имоуп. Шәара шәгәаанагарала ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа қәыԥсоума аусҭкылаҩ абизнес, инапы злаку абизнес аҿы афеидара иоуа иҟаларц азы? Аиеи. Уи ӷәӷәала еимадоуп, избан акәзар, бизнес ада, анаплакрада ашәахтәқәа изыҟалаӡом, иарбанзаалак аҳәынҭқарра раԥхьа иргыланы ашәахтә акәӡам изызхәыцраша. Абизнес аиҿкаара, арҿиаара, убри ауп иазхәыцша аҳәынҭқарра, избан акәзар, шаҟа абизнес иҿио, шаҟа ԥхьаҟа ицо, убасҟак аҟарагьы ашәахтәқәа иацлоит абиуџьет ахь. Макәымзар ани ажә краҿамҵакәа, саҭамзар ихысҳәа, краҿамҵаӡакәан иухьоу уалагар, иоуӡам ахш шаҟа уҭаху. Ажәгьы краҿаҵатәуп, адәгьы арбатәуп, сыздырам, арыжәтәгьы аҭатәуп, егьи, нас ауп ахшгьы ануоуа. Убри аҟнытә уажәы абри ашәахтәгьы зынӡак убас еимаданы иҟаӡам, аха аҿыц азакәанқәагьы ԥырҵахьеит, егьихьеит, иҵегьы иаҿуп, арҿиаратә апроцесс иаҿуп азакәан азыҳәан. Убра идырманшәалар рҭахуп аҭагылазаашьа, напқәа рзыҳәан аҭагылазаашьа. Еиҳараӡакгьы абри амаҷ бизнес ҳамҳәои, агәыбжьанытәгьы бизнес азыҳәан, убарҭ рҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәан иҵегь азакәанԥҵаратә процесс ицоит. Аминистррақәа рҿы аилатәарақәа анымҩаԥырго, еиҳарак урысшәалоуп ишымҩаԥырго. Аха шәара шәҿы сақәшәахьеит аԥсышәала инымҩаԥыжәго. Иашоуп. Лассы-лассы имҩаԥыжәгалома шәколлегиақәа ҳтәы бызшәала? Абри убас, ну, абри аинициатива сара соуп раԥхьаӡа иаԥхьазгаз. Уи Вахтанг Пипиа ҳәа министрс дҳаман, Вахтанг. Убысҟан сиацәажәон, егьин, иаргьы цәгьала, иара аԥсшәа бзианы идыруеит, дахаҵгылеит, уа иҟаҳҵап, иҳәеит. Ари абарҭ амчратә аорганқәа рҟны дунеихаан са исымбаӡацызт аколлегиа ԥсышәала имҩаԥырго аханатә аҵыхәанӡа. Абас Вахтанг Ахра-иԥеи сареи иҳаӡбеит, егьи мҩаԥыргеит усҟан. Цәгьалаҵәҟьа исзыцәгьан сара. Ҩынтә-хынтә инымҩаԥаҳга аколлегиа ԥсышәала, иуадаҩын, атерминқәа сыздырӡомызт, иҭысҵааракәын, исыԥшааракәын, ак схәыцракәын схалагьы. Нас зегь дароуп еилыскааит, абри ԥсышәала иуҳәартә иҟоуп. Излаздыруала, шәара ажәаргьы шәымоуп, уи шәхы ишәырхәома? Насгьы ишԥаҟалеи убри аҭыжьра? Нас ауадаҩрақәа санақәшәа, еилыскааит, егьырҭгьы ауадаҩрақәа иақәшәоит ицәажәо. Избан акәзар, иҭышәынтәалан иҳамаӡам макьана ашәахтә терминологиа. Убысҟан схы иҭашәеит, абри еиԥш ажәар ҟасҵап ҳәа схы иҭашәеит. Раԥхьа убас исхәыцит, аҩныҵҟатәи азыҳәан, ҳхы иаҳхырхәарц азыҳәан, ну, иаҳҳәап, 50-ҟа екземпляр ҭҳажьп егьип ҳәа. Нас саналагала, саланагалеит. Ацхыраарагьы сҭаххеит, Анатоли Хециа ҳәа дыҟан, дыԥсхеит, рыцҳа, цәгьалаҵәҟьа абарҭ аекономикатә терминқәа бзианы идыруан, убригьы дсыцхрааит иӷәӷәаны. Абри зегь ныҟасҵа сазхәыцит, ну, аурыс аԥсшәа ажәар ҟасҵеит, аха англыз бызшәагьы сзымдыруа инаганы иацысҵап ҳәа сгәы иаанагеит. Избан изҳарӡри, даҽаӡәгьы атәым џьара дааргьы дамыхәаԥшуа, убригьы ҟасҵеит, аха абри зегьы сара синициатива цәгьалаҵәҟьа ацхыраара иаиҭеит Рауф Аслан-иԥа Цымцба, иахьатәи ҳаминистр. Иара хадас дҳамоуп абри аидеиа. Насгьы, вот, ну, са соуп изҩуаз, егьуз, аха иаргьы дахылаԥшуан, игәеиҭон, иҭҳажьит, 500 екземпляр ҭҳажьит. Аурыс, аԥсуа, англыз ашәахтә терминқәа ржәар. Абра иҟоуп еиҭаганы 1000 инаркны атерминқәа. 1000. Александр Разаби-иԥа, иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иҭабуп шәзын. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа дсасны дшаҳҭаз ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Гәлиа. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳара ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Абзиараз.